Njyewe Mandela mwambitse iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze. Nzakomeza ngukunde, nzakubaha kandi nzakubahisha. Imana izabifashe. Amen. Nyota nawe nushaka uririmbe, nushaka ugire gute, umwanya n'uwawe. Metro nimufashe microphone. Uyu munsi ni umunsi nari negereje, nagwisemo ubuzima bwanjye bwose, niyemeje kubaho iteka mu byiza no mu bibi. Nzakubaha, ngukunde, gukundira umuryango, inshuti. Ndakwemereye n'umutima wanjye, uzahora uri uwawe. Imana izabifashemo. Ndagukunda. Amen, amen. Njyewe Bienfait Mandela Bigabo, tariki ya 10 Mutarama 2026, ndahiriye ku mugaragaro imbere y'itorero ko Nyota Alliance abaye umugore wanjye w'isezerano, tukazabana akaramata nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Sinzamuhemukira muri byose, kandi nta kizadutandukanya nawe keretse urupfu. Imana izabimfashemo. Amen, amen. Nyota zamura, nibagufasha urwo rurabo. Zamura ukuboko kw'indyo. Njyewe Nyota Alliance kuri tariki ya 10 Mutarama 2026, ndahiriye ku mugaragaro imbere y'itorero ko Bienfait Mandela abaye umugabo wanjye w'isezerano, tukazabana akaramata nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Sinzamuhemukira muri byose, kandi nta kizanandukanya nawe nyeretse urupfu. Nzabimfashemo. Amen. Wiz. Imvugo yiwe ni hamwe, tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari, iyo yuguruye ntawe ushobora kuba. Amen, amen, amen. Reka dusabe Mandela amuhobere, agira amagambo amubwira, niwe uyazi wenyine. Amen, amen. Data mu izina rya Yesu Kristo. Para
Yeah.